10 Ağustos Midyat'ta çoktandır kullanılmayan kilisenin bahçesinde beyaz saçlı bir kadın oturuyor. Saçında gül, gül kurusu bir eşarp. Kadın bahçede, beyaz, giderek soluyor. Bahçeden sonra bir şey yok artık. Gitmemiş ama biliyor. Saatlerin geçişiyle ilgilenmiyor. Kuşlar, temiz şarap, oğul, baba. Böyle imgeleri var. Bezleri onları çizip boyuyor yıllardır. Metaforların metaforuna ulaşıyor. Hazreti Meryem'in mahremiyetini örterek saç telleriyle. Açılmayan kapıların, gölgelerini vaktini. İkindi olduğunda, kim bilir hangi gündü. Dağa tırmanmaya başladı insanlar. Bana yaklaşmak üzereydim yeniden. Ellerinde su kovaları, dağların kesiştiği bir boğaza vardılar hep doğuyu izleyerek. Aralarına karıştım. Isız bir köyde yanmakta olan ağaçların üzerine su döktük birlikte. Suyun kenarında kocaman alevler vardı. Kimse müdahale etmediği için büyüyen alevleri su kovalarıyla söndürmek imkansızdı. Belki de sen oradaydın. Hemen ardında devrilmiş ağaçların. Sonra sıcakta kuyruğa girmiş yardım almayı bekleyenlerin arasına karıştım. Mahcubiyet içinde bekleşenlerin arasından biri izdiham çıktığında yere yığıldı. Korkuyla onun başına üşüşenler arasında ben de vardım. Hayatımda ilk kez can çekişen birine bakıp sevindim. Van Gölü'nün yakınlarında ahlata yakın, uçsuz bucaksız bir çayırda, kızıl kahverengi yüzlerce dikili taşa bir kez daha rastladım. Kimi 600 yıllıktı, kimi 300. Çinlerin arasından biten ot gibiydiler. Kayıp bir dünyadan bakıyorlardı. Yıllar önce bombardımana uğramış boş köyler gördüm yolumun üzerinde. Birinde hayatta kalanlar köyü terk ettikten sonra geri kalan enkazın taşları ile karakol duvarı inşa edilmişti. Taşın tanıklığı yankılıyordu kulaklarda bir tanıklık da benim kulaklarımla işleyeceği dilde olsun. Ne olur. Seninle biraz daha buluşmak için karacaların sessizliğinde geceliğin ırmaklara dalar. Nilüfer çiçeklerinin altına gizlenerek sazlıklardan yayla evlerine havalanırım. Üstüme başıma hoyratça aramalarına göz yumarım her kontrol noktasında. Hazar denizine dek gıkımı çıkarmadan yolculuk ederim kuru sıcakta. İster soysunlar beni, çırılçıplak bıraksınlar alıp götürsünler her şeyimi. Rusçuk'tan Selanik'e, Sofya'dan Köstence'ye, Saraybosna'ya, bütün Balkanları kat etmeye razıyım yeniden. Senin orayların üzerinde beni tekrar kucaklama ihtimalim varken, silahlı çeteler pasaportuma el koysalar, kaçakçılar, yan kesiciler, üç kağıtçılar için, içinde adın yazan yüzüğümü parmağından çıkarıp alsalar da fark etmez. Ne olur biraz daha buluşalım. Biraz kalmış uçlarımdan beni yakalaman için kalkıp karanlıklarda çiçek sularım. En derin diplerime bir ışık, belli belirsiz yetişmiş gibi, öylesine uzak mısın artık? Elim kolum bağlanmış. Sokaklarda basmadığım yalan, girmediğim minyatür masallarda kalmadı. Daha kaç sular kuruturum Allah'ım? Damarım tıkalı, ot bitkin. Bu daha geçilmez dediğim. Uzaklarda bir kuşun uykusu kadar hafif. Durgun suda çalkanan üzeri katmanlı. Tabaka, tül, kürlerden daha kristal. Her şey bende artık. Bir yaz serinliği senden kalan. Çek çek götür beni yosuna. 26 Ağustos. Her yerdeyim. Bulvarlardan caddelerden patikalara saptım. Daha tenhalara, kuytulara. Kirli tozlu sokaklarda tek başıma ilerlerken dönüp arkama baktım, arkama. Defalarca hep. Buz mavi çiçeklere bastım. Kuru sıcakta, kerpiç evlerde yattım. Beyaz taylarla dolaştım boz tepelerde. Celanlara karıştım, bulmak için serinlediğin pınarları. Yürüdüm, yürüdüm. Türbeler, sandukalar geçtim. Yeryüzünün en sığ su birikintilerinde, ağzına taş yılmış loş kaya mağaralarında sana seslendim. Kükürtlü suyun fışkırdığı kaynaklara ismini sayıkladım. Aşağı sarktım uçurum kenarlarından. Kanyolardan atladım, konakladım boğazlarda. Geçtiğim yerlere geri dönüyordum durmadan. Azizler ve peygamberler dağ başlarında kadın uykularına uyuyorlardı çoktandır. Elyasa bir tepede, Şuayb Aleyhisselam'ın antik ölüleri bir diğerinde. Kesik sütun başları, taş tabletler, kabartmalar, üzüm salkımları, nar. Hepsi çağlar sonrasındaki bir kavuşmayı bekliyordu. Adıyaman'ın dağ köylerinden birinde serviler, içinden ırmak akan yeşillikler, minik tepeler, otlayan bir sürü, yük taşıyan eşek, lila, turuncu, sarı, bahar çiçekleri arasında dünya durdu. Sen oradaydın, en saklı cennetimde. Mevsimler değişti, baharlar kış oldu bazen. Atlarının üzerinde, ayağında botları, tanımadığım adamlar sisten gelip karaltılara dönüşerek karın içinde yok oluyorlardı. İzleri takip etmek kolay değildi. Çünkü durmaksızın kar yağıyordu. Çam ormanına daldığımda fırtına ansızın kesildi. Kar taneleri usul usul düşüyordu. Birkaç şaşırtı, donmuş bir dere. Tepeler karlıydı. Kuru dalların ve dikenlerin üzerindeki buz katmanı dünyayı daha berrak yapmıştı. Kristal yarılmalar, Donmuş göldeki ince sızıntılar ve yüzeysel çatlaklar dışında hareket eden hiçbir şey yok gibiydi. Sükut etmekle zamanı dondurmak mümkündü böyle. Çam ağaçlarının donmuş inlilerine tutunmaya çalışan birkaç terçe mevsimin dışına taşımıştı cikciklerini. Dağdan inmeye başladığımda etrafımda dünyanın en parlak kırmızısından gelincikler, boyası kurmamış gibi duran en taze papatyalar, adını bilmediğim çiçekler açtı. Benim bakışıma muhtaç olmayan çiçekler. Taşa, toprağa, çimene kendini veren bu çiçeklere gıpta ettim. İddiasız duruşlarındaki o saklı bilinç yol boyunca beni alçak gönüllü kıldı. Ödünç mevsimler, geçici yazlar, kışlar oldu. Satürn, Jüpiter, Mars tapınaklarını ve putlar mağarasını geçerek Musa peygamberin Şuayb peygamberle buluştuğu ve kendisinden asasını orada aldığı söylenen solma tara var, vardım. Bir kez daha. Yüzyıllardır işitilmez haldeki taş ocaklarında sabahladığım bazı mağaralarından Haran Ovası'na çıktım yeniden. Geceler yetmiyor bana artık. Cayır dayan bahar günlerinde en hüzünlü istasyonlarda sevdiklerini uğurlayanlarla birlikte yabancılara el sallıyorum. İstasyon şefleri halime acıyıp bir battaniye bırakıyor sabahladığım banklara. Ezilmenin, korkutulmanın, tehditlerin bin bir yüzünü taşıyan mazlumlarla bakışıyorum gizli gizli. Kadınlar toprağa bakıyor konuşurken. Meryem gibi suskun çoğu. Kolejli kızlar çıkıyor sabaha doğru kıyafetli balalardan. Kopmuş kanatlarıyla uçmaya uğraşıyor herkes. Ateşten maşalarla dudakları kesik. Kumullar gibi uyumaktalar güneş altında. Etrafta alev topları, ses ve ışık provası, meditasyon salonu, batik kursu, video klipler, terapi merkezi, hobi dükkanı, kat otoparkı, alışveriş merkezleri, organik ürünler, balık çiftliği, stres hapları. Bir battaniye ile parktaki bankta sabahlayan birini kimse fark etmiyor. Merkezdeki kutsal tepede Birinci yüzyıla tarihlenen iki tanrı kabartmasının önünde durdum. <laughs> Ilık bir rüzgar esiyor. Göz alabildiğine taş ve toprak. Dağı usanmaz bir sabırla bekleyen güneş ve ay tanrılarından fıstık ağaçlarının en yeşiline dek sular yükseldikçe yusun tutmuş bir caminin artık olmayan gölgelerini aramaya gidiyorum. Gitmiştim oraya da daha önce. Gitmemiş miydim? Anadolu'nun kızıl kiliselerinden, taş kümbetlerinden, gaybı açılan kadim kapılarından içerilere girdim. Karanlık koyulaşıyor, derinliklerine doğru indi, indikçe eriyiklerle, yüksek sıcaklıkla, magmayla karşılaşıyorum. Her geçtiğim yoldan bir daha geçiyor, her gittiğim yerden bir daha dönüyorum. Taşın belleğinde sadece kendime ait olan izleri takip edebiliyorum. Akın akın turistlerin geldiği bir suda ilahi balıklara yem attım. Ateşe yakın ol, yakıt olmaktan vazgeçmek isteyen yolcular taşı alınlarını koyuyor, iman ediyorlar. Hazreti İbrahim'de yakacak bir şey bulamayan ateş yolumu aydınlattı aleviyle. Kendi içine ve dışına bakan bir göz büyüdü giderek. Büyüyor. Yine çocuklar var yolumun üzerinde. Birlikte taş uyuyor, altın işliyoruz. Taç yaprakları koku saçıyor. Serin kavakların gölgesinde uyukluyor genç kızlar. Turunç bahçelerinin hasadıyla en güzel reçeller yapılıyor. Ama serin ikindilerde şurada hep ısırdığımız dudaklar. Oğullar pek büyümüyor kadınlarla adamlar hep biraz mesafeli, biraz uzak. Kendi içine bakan bir göz, evet büyüyor. Yine çocuklar, birlikte. Taç yaprakları serin kavakların gölgesinde. Isırdığımız dudaklar. Oğullar diyordum, pek büyümüyor. Kadınlarla adamlar hep biraz uzak. Turunç bahçelerinde, kendi içine bakan göz, giderek. Bazen yol boyunca alev alev tutuşan hayvanlar görüyorum koyunlar otlamaya çıkmıyor. Mağaraların yeri altı geçitlerinin girişinde, rutubetli merdiven altlarında üst üste bekleşiyorlar. Taşın üzerinde parçalanıyor, iziliyor bütün anlamlar. Hep biraz mesafeli, biraz uzak. Pek büyümüyor oğullar. Isırdığımız dudaklar. Su taneleri birikiyor cildinde. Siliniyor giderek senin varlığın. Çılgınca akan bir ırmağın kenarındayım. Saçı dala takılmış biri çarptı gözüme. Bacağı aşağı sarkmış. Kıpırtısız orada öylece. Ürkerek yaklaştım. Bir tanıdık. Düşlerinde kristal küre gibi parlayan. Baktığım her varlığı benzettiğim. Diri ya da ölü. Sen, belki başkası. Bir buğulu camın gerisinde tevhidlerden teslislere yitip gidiyorsun gözlerimin önünde. Söylentilerle, efsane ve rivayetlerle yarattığım, yarattığım giderek batıl inanca dönüştürdüğüm bir vehimsin sen artık. Çevirip kim olduğuna bakmadım. İçine düştüğüm tünelin ağzı iki ucunda her seferinde kapandı. Bütün cesetler birbirine benziyor. Her çağın arabayım.